Donni, til hamingju. Já, þakka að kella fyrir. Nú ertu væntanlega búin að fara í svona 4-5 viðtöl þar sem að þú var búið að spyrja út í hvernig leikurinn þróaðist fyrir þér, hvernig þið líður eftir. Ég ætla bara að byrja þig snöggvast að lýsa þessu sumri aðeins fyrir mér. Bara búið að vera ólýsanlegt sumar. Það var ótrúlega gaman að vinna með eins frábælega metnaðfullum hóp og þessar stelpur eru. Það búið að vera algjör forréttindi fyrir mig. Fólkið í kringum hérna liðið, ég hef aldrei upplifað annað eins, þetta 7. eða 8. árið mitt sem meistaraþjálfari, ég hef aldrei upplifað annað eins kjarna af fólki í kringum félagið. Við erum alltaf að spila þetta eins og við vildum það með fyrstu leikinnir og svo hefur þetta bara raunni sjálfstraustið vaxið og orðið betra og stelpurnar fengið ennþá meiri trú og verkefnið og svo náttúrulega bara ég var þetta aldrei spurning í lokinu, við ætluðum alltaf að klára þetta og ef að hérna, fólki sem að þekkir þessar stelpur, það veit að bara sem hefur verið í kringu þær að þær voru alltaf að fara að klára hann til. 3-2 tap í Grindavík í rigningu, það er rigning hér í dag, svona til að byrja með svona það sem að ég sá, þá var svona virkuðu stelpunar svolítið stressaðar, var erfitt að stilla spennustíð á stelpunum fyrir leikinn? Alls ekki, það var bara mjög gott, mér fannst við byrja leikinn af miklum krafti og ég var mjög ánægð með byrjunina og ég var ánægð með fyrirhálfleikinn í rauninni heildsinni. Fengum 2-3, allan 2 mjög góð færi, skot í slána eða stöngina og svo skallafæri hjá Huldu Ósk sem var virkilega góð færi eftir frábært spil og hérna ég var bara mjög ánægð með raunni alla leikinn. FA er náttúrulega bara frábært lið og mjög sterkt varnarlið sérstaklega og búin að breyta í taktik núna. Voru í síðustu tveim leikjum, voru þeir í 5 manna vörn og hérna þannig að það var alltaf að fara að vera ótrúlega erfitt að brjóta þeirra baka aftur en hérna þegar það kom þá var það bara búið þegar þær voru ekki búin að ógna markinu okkar mikið þannig að ég mér fannst við verðum alveg með þetta þegar bara blessaða markið kom. Já, svona hafa talað það upp í blaðamannastúku og við vorum svolítið að bíða eftir því, við vissum að leið að markið kemi þá myndið svona einhverja flóðgáttir opnast. Þetta var svolítið svona stöngin út til að byrja með, svo koma eins og segir og já, en svona aðeins framhaldið, hvernig verður framhaldið að Þór Káa, veistu það? Já, bara Þór Káa er bara stórveldi í íslenskri kvennaknattspyrnu og hérna hefur verið mörg ár í topp baráttunni og hérna ég gerir bara fastlega ráð fyrir því að það verður ekkert lát á því. Mér finnst ekkert ólíklegt að við bætum frekar í heldur en eitthvað annað og hérna bara festum okkur í sessi á toppnum í hérna íslenska kvennafótbolta því að við erum klárlega stórveldi og ég held að allir sem að hérna hafa eitthvað vit á því þar að segja fyrir ekki allir sem að hafa séð fólki sem var inn í dag og þetta er bara stuðningur sem er á bak við þetta félag og hérna fólki sem vinnur í félaginu er náttúrulega óafinnanlegt en þú veist með svona stuðning með fólkinu sem að hjálpa okkur og hérna það er bara ekkert hægt að tapa á heimavelli ef það er alltaf svona stuðningur því að krafturinn sem fylgir þessum að út er að ég fekk svo þvílíka gæsa húða sem mörgum stöðum í leiknum að hérna það er ekki að lýsa því og hérna ég vil bara þakka þessu fólki bara fyrir óaðfinnalegan stuðning og þau eru svo sannarlega ríkra stóna þátt í þessum Íslandsmeistara titli. 3 titlar af 4 hjá elstu kvennaflokkunum komnir hingað til Þór Káa. Er ekki bara stefnan að taka 4 titla á næsta ári? Jó, engin spurning. Ég get ekki séð akkur áttum ekki að reyna það og að gera það yfir höfuð. Þannig. Ég var pínu svartur blettur á tímabilinu að vera ekki byggamastari. En við verðum bara að setja okkur við það og vera bara ánað þá með stærsta titlinn á tímabilinu. Þannig að, já, þú veist, eins og segi, maður er alveg gráður, skilur við. En hérna, við erum ógeðslega ánað með uppskjöruna, geggjuð uppskjöra og bara hrikalega stoltur af hérna, öllum í félaginu og stelpunum númer 1. Frábært, til hamingju aftur. Takk fyrir það, takk. Ekki bara sáttur, heldur himinn lifandi á dekkjum frá Yokohama. Þú fær Yokohama dekkin hjá dekkjahöllinni og á dekkjahöllin.is.